So ngokungena phayana ke ngoku ufike wathini like kothuka kwakho mfondini yafika pha nje ndifika nje mama kukipassage pha ewe ipassage yayibona passage ukholemnyango lapha right yakho. Imagine ke umuntu ujongile busawungenile and xa uthi ungena nje ishort waphendula ngutavince pha naphendulwa yilo Frotman la lathi ndingena nje pha hlanhlana leta seyiphumela la usethu ngubani lo no man asoza lo kwazazisa kula majida mfondini yazazisa pha kula majida yabo baba Frostana abantu ndiyayiqonda ngekho lula ezuyithetha lento uyithethayo ndicinga ngoku ngobe sise backstage simamayisha ngabantwana that ubukhe wathi ba ufike ininzi in that point ba ungayiqondi ba ingaka ya like ingaka ya. It was my first time uyibona le in that numbers yabo. So azange ufuna wabonisa namashita abandicinga ntoni ungaze uphinde uye uphinde ube-undercover uphinde ubonane nento ezinjeya ezibonile andiyazi ndisayicinga loo nto leyo ndisayicinga loo nto leyo.